Shalom, mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan. Jumpa ka kita mulihi sendah i bas sermon khotbah Minggu GBKP guna Minggu tanggal 23 Mei 2021. Mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. La erngadi-ngadi tetap kami ngatakan bujur man bandu Tuhan. I ja perkuah atendu igejapken kami seh bas paksa genduari enda. Maka ngerana kam dage, o Tuhan, ngajari kerina kami anak-anakndu. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Johanes 16 ayat 4b seh 15. Bagenda kerna kata Dibata. Pendahin Kesah Si Badia. Si enda la kukataken man bandu ndai nari sebab ras kam denga Aku. Genduari lawes me Aku ndahi si nyuruh Aku, tapi sekalak pe la kam nungkun, kuja kam lawes? Genduari megogo atendu, erkiteken enggo Kukataken si enda man bandu. Tapi Kukataken man bandu si tuhuna man bandu, ulin kap Aku lawes. Sebab adi la Aku lawes, labo reh Penampat e. Tapi adi lawes Aku, Kusuruh me Ia ndahi kam. Kenca pagi reh Penampat e, ipetangkasNa me man bangsa doni enda, maka pengertin bangsa doni enda salah kerna dosa, kerna ise si benar, bage pe kerna ukumen si reh i bas Dibata nari. IpetangkasNa maka bangsa doni enda salah pengertinna kerna dosa, perbahan la ia tek man bangKu. Ipetangkas Penampat e me pagi man bangsa doni enda maka Aku nge benar, alu ncidahken maka adi lanai Aku idahndu i bas doni enda, e me tandana Aku enggo lawes ndahi Bapa. IpetangkasNa maka salah pengertin bangsa doni enda kerna ukumen si rehna i bas Dibata nari, alu ncidahken maka si penguasa doni enda enggo iukum. Melala denga ate Kukataken man bandu, tapi genduari lenga kam ngasup ngalokensa. Tapi asum reh pagi Kesah si naksiken kebenaren kerna Dibata, ipetangkasNa me man bandu kebenaren kerna Dibata alu serta. Ia ngerana labo bagi ate-ateNa saja, tapi ikatakenNa me kai si ibegiNa dingen iturikenNa kai si nandangi jadi. IpermuliakenNa pagi Aku, sebab iberitakenNa me man bandu kai si ialokenNa i bas Aku nari. Kerina si lit i bas BapangKu sikerajangenKu pe. E me sebabna Kukataken man bandu maka ialoken Kesah e me kai si Kubereken man baNa gelah ipesehNa man bandu. Terjang jenda me kerna bahan renungenta enda. Serayan Tuhan si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Minggu tanggal 23 Mei, e me Minggu wari Pentakosta. Si ertina, Dibata nehken padanNa mereken Kesah Si Badia si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen i doni enda. Kesah Si Badia e me pribadi Allah, Roh Allah si ipadanken Tuhan Yesus man ajar-ajarNa, guna nemani ia kerina, kenca Tuhan Yesus lawes ku Surga. I ja murid-murid nimai i Jerusalem, guna ngaloken kerehen Kesah Si Badia. I ja Kesah Si Badia si naksiken kebenaren, maka kalak si tek tetap ndalanken si ngena ate Dibata. Memang, ngerana kita kerna Kesah Si Badia la terlepas i bas Allah Tritunggal, Dibata si telu sada. La banci terpisahken situhuna me bage, Dibata Bapa si nepa langit ras doni, Dibata Anak Yesus Kristus si nelamatken kita manusia i bas dosa-dosanta nari, bage pe Dibata Kesah Si Badia si jadi penghibur si tuhu-tuhu ku bas kegeluhenta. Adi siperdiateken arah invokasionta, arah judul perikop nggeluh rikutken aturen Kesah Dibata. Bahwa kalak si nggeluh rikutken sura-sura Kesah, pusuhna ikuasai sura-sura Kesah. Adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kita, enda ertina kita sikerajangen Kristus. Tapi adi Kristus ringan i bas kita, maka aminna harus gia kulanta mate erkiteken dosa, tendinta nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngerembakken kita kempak diriNa. Makana, adi Kesah Dibata si enggo mpekeke Yesus i bas si mate nari ringan i bas kita, maka Dibata si enggo mpekeke Kristus i bas si mate nari, e la banci lang mereken geluh si mbaru man kulanta si harus mate e. Arah KesahNa si ringan i bas kita. Bage pe kasa kai kalak si itugu-tugu Kesah Dibata, anak-anak Dibata kap ia. Janah Kesah si ibereken Dibata man banta, kepeken labo erbahanca kita jadi budak mulihken, sema kam mbiar kita rusur, Tapi Kesah e erbahanca kita jadi anak-anak Dibata. Janah patut ialoken kita, kerna kai? Si enggo isikapken Dibata man Kristus, sebab adi dat bagin kita i bas kiniseranNa, dat bagin ka me pe kita i bas kemulianNa. Ertina, arah invokasionta enda, Kesah Si Badia mereken kegeluhen si mbaru. Banci saja lit biak-biakta si la mehuli i bas kegeluhenta, enda enggo ipelimbarui arah Kesah Si Badia gelah kita jadi sikerajangen Dibata. E maka kai kin ciri-cirina kalak si tentuna ia ndatken kegeluhen si mbaru arah Kesah Si Badia enda? Bagi ikataken i bas Roma 8 ayat 6b ikataken, "Tapi adi kalak si pusuhna ikuasai Kesah Dibata, nggeluh me ia, dingen malem atena. Kasakai kalak si itegu-tegu Kesah Dibata, anak-anak Dibata kap ia." Bage pe lit ulih Kesah Si Badia. I bas Galatia 5 ayat 22 seh 23, ulih Kesah Si Badia, adi bahasa Indonesia nina lit i je kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaren, kemurahen, kebaikan, kesetiaan, kelemahlembutan, penguasaan diri. Enda me tentuna biak-biak Kristus, karakter Kristus. Adi si enda tentuna ilakuken kita, kita me igelari sebagai anak-anak Dibata. Lit i je kegeluhen si mbaru, si tetap lalap enda ipelimbarui arah gegeh kuasa Kesah Si Badia. Adi arah ogenta, Esekiel 37 ayat 11 seh 14, i je nuriken kerna bangsa Israel. Tupung si e i bas pembuangen i Babel. Engkai maka bangsa Israel i bas pembuangen i taneh pembuangen i Babel? Erkiteken tupung si e bangsa Israel nimbak pedah Dibata. Seh makana ia ibuang ku taneh pembuangen i Babel. La ia taat, la ia patuh man perentah-perentah Tuhan Dibata. Bage gia pe, tetap lalap nge icidahken Tuhan Dibata kekelengen ras perkuah ateNa man bangsa Israel enda, gelah bangsa enda ia selamat. E me kap arah si nilakoken Esekiel i bas pengenehenenna pe, idahna kepeken bangsa enda bali ras tulan-tulan si kerah. Pengarapenna enggo bene, enggo peltep, ia bali ras kalak si enggo mate, si lanai erkesah tentuna. E maka Tuhan i je seh kal kelengna atena nandangi bangsa enda. Arah Nabi Esekiel, i ja Nabi Esekiel enda memang labo ia hanya sebagai nabi, tapi ia pe selaku imam si tuhu-tuhu mbages kinitekenna man Tuhan Dibata, janah perukurenna pe tetap kepeken ipelimbarui arah gegeh Tuhan. Janah mesesek pe si Esekiel ngatakenca man bangsa Israel kerna perluna pusuh pertendin si harus terus lalap ipelimbarui, janah tep-tep kalak kepeken harus ertanggung jawab kerna dosa-dosana jine. Iturikenna kerna kai saja pengarapen pe ituriken ku bas kegeluhen bangsa Israel enda, gelah bangsa Israel enda tetap lalap ipelimbarui arah gegeh Dibata, bage pe perluna nggeluh badia. Dibata hadir mereken penampatNa man bangsa Israel, mereken kesahNa man bangsa Israel. Gelah kai? Gelah lit gegehna, semangatna mulihi, kepeken labo itadingken Tuhan bangsa enda, tapi i bas waktuna si pas menurut Tuhan, makana bangsa Israel enda isampati. Adi siperdiateken kita arah ogenta enda, kepeken Tuhan Dibata tuhu-tuhu mereken penampat si mehuli man bangsa Israel. Arah kesahNa, ipegegehina bangsa Israel enda, seh maka malem ate bangsa Israel enda, janah ipegegehi Tuhan pe kinitekenna, i bas ia pe ndalani wari-wari kegeluhenna. Adi siperdiateken kita arah bahan khotbahta, Johanes 16 ayat 4b seh 15, i jenda nuriken kerna Yesus Kristus. Ia me persuruhen Dibata, si nelamatken manusia i bas dosa-dosanta nari. Bage pe Yesus Kristus me teman ajar-ajar. I ja ajar-ajar labo igelarina juak-juak saja. Erkiteken adi juak-juak labo ietehna kai si ibahan tuanna, tapi ajar-ajar e igelari teman-teman Yesus sendiri. Erkiteken enggo ipeseh kerina si enggo ibegi Yesus i bas Dibata Bapa nari. Kai kin si enggo ipeseh Tuhan Yesus man ajar-ajarNa? Kepeken bahwa ajar-ajar labo sikerajangen doni enda. Bicara nembeh pe ate doni enda man ajar-ajar, gelah ola mamang ate ajar-ajar. Bagi Yesus sendiri pe enggo ngenanami kiniseran, bage pe ajar-ajar pe pasti ka ngenanami kiniseran. Bage pe ipindoken Tuhan Yesus gelah ola monci-onci kiniteken ajar-ajar. Erkiteken i bas ia ngikutken Tuhan Yesus e, banci saja ia pe ngenanami kiniseran erkiteken ia tuhu-tuhu mengikutken Tuhan Yesus i bas gedang-gedang kegeluhenna. Banci saja ajar-ajar ipedarat i bas rumah pertoton nari, bage pe reh me pagi paksana maka kalak si munuh ajar-ajar erpengakap maka arah perbahanenna e isekenna peraten Dibata. I jenda tuhu-tuhu ipegegehi Tuhan Yesus mulihi kiniteken ajar-ajar, bage pe gelah ola ia megogo atena, erkiteken Yesus lawes ndahi Bapa i Surga. Gelah si enda pe tentuna tetap kiniteken ajar-ajar, aminna pe ajar-ajar tupung si e labo ia nungkun bage, ku ja Yesus lawes e bage. Tapi menurut Tuhan Yesus, ulin siakap Tuhan Yesus enda lawes ku Surga. Gelah kai? Kepeken gelah reh penampat si mpetangkas bahwa pengertin bangsa doni enda salah kerna dosa, kerna ise si benar, bage pe kerna ukumen si reh i bas Dibata nari. Bage pe bangsa doni enda salah pengertinna kerna dosa, perbahan la ia tek man Yesus sendiri. Bage pe ipetangkas penampat e, e mekap Kesah Si Badia kerna Yesus me si benar. Alu ncidahken maka adi lanai iidah ajar-ajar Yesus e i doni enda, tentuna enda tandana bahwa Tuhan Yesus e enggo lawes ndahi Bapa i Surga. Bage pe ipetangkas Kesah Si Badia pe bahwa salah pengertin bangsa doni enda kerna ukumen si rehna i bas Dibata nari, alu ncidahken maka si penguasa doni enda enggo iukum. Situhuna memang ya, melala ate Tuhan Yesus ngatakensa man ajar-ajar. Tapi lenga ngasup kepeken ajar-ajar enda ngalokensa. Tapi tetap lalap iingetken Tuhan Yesus man ajar-ajar bahwa reh me penampat si petangkas kerna kebenaren kerna Dibata alu serta. Kesah Si Badia e kap ngerana labo bagi ate-atena saja, tapi ikatakenna kai si ibegina, dingen iturikenna kai si nandangi jadi. Kesah Si Badia e, e kap pemuliaken Yesus Kristus, bahwa kerina si lit i bas sikerajangen Dibata Bapa, e pe sikerajangen Yesus Kristus. Sebabna kai? Ikataken Yesus Kristus, maka ialoken Kesah e me kai si ibereken Yesus Kristus man Kesah Si Badia, gelah ipeseh Kesah Si Badia man ajar-ajar. Ertina memang, sue ras arah tema enda, Kesah si naksiken kebenaren. Kebenaren e ise kin e? Kebenaren e kap Yesus Kristus jine. Ia me si enggo isuruh Dibata Bapa Tuhanta. Gelah banci Tuhan Yesus e reh ku doni enda guna kai? Tentuna guna nelamatken kita manusia si erdosa. Gelah kai? Gelah kita terkelin. Kesah Si Badia kap si ringan i bas pusuh perukurenta genduari enda, si ngajari kita, si pelimbarui pusuh perukurenta gelah ngelakoken kai bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Bage pe Kesah Si Badia selaku jaminan man banta si tek, janah Kesah Si Badia reh nampati kita. Kita si kote enda, sebab la sieteh kuga harusna kita ertoto. Tapi Kesah e me ertoto kerna kita man Dibata alu kelsehen si la terbelasken, janah Dibata si ngidah pusuh peraten manusia meteh kai sura-sura Kesah, sebab Kesah e me kap mindo man Dibata guna anak-anak Dibata, janah sue ras peraten Dibata. Banci kari ya, ioge kita terdahun i bas Roma 8 ayat 23, bage pe ayat 26 seh 27. Bagem dage kerna bahan sermon khotbah Minggu tanggal 23 Mei enda, Tuhan si masu-masu kita kerinana, tetap semangat kita guna ndalani wari-wari kegeluhenta, erkiteken Kesah Si Badia si enggo naksiken kebenaran e tetap lalap mpegegehi kinitekenta. Ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu Tuhan, arah katandu si enggo ibegiken kami, Tuhan Dibatalah si tetap masu-masusa. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin.